Obutumwa buhweireyo omu mukoro ogw'okwirukangirira okushakaara ekanisa y'oburiisa obwo okurabira omu kusiima kw'omwe aha bakristaayo b'ekanisa egyo kandi omushuubuzi omu tauni eya Ishaka omuri Bushenyi ogwo abaire nasiima Ruhanga ahabw'ebyamurabizemu. Tureka tukasiima Ruhanga owatugaitsire. Canon Mark obwire obwe akaba akomiire aha orukoba rumuri aha nawe rumuri omu maraka. Orukoba rwamubeera orukoba. Kwonka ku yaahikire owangye na nyarukoba ruri omu maraka yaashaba eshaara. Yaashaba eshaara nungi munonga, omukazi ou naagiisirwe nawe ku twarugireyo yaagira enda. Kuheereza Mukama mazima tiharimu kufeerwa, kandi baingi abamukoreire abajumuriire. Abakristaayo hoona bashabirwe kugira obumwe omu maka gaabo. Ahabw'okuba omukoro gwa guri ogw'amaani n'ogw'okushakaara ekanisa yaitu egi, mbwenu nk'oku yaatuheereza amaani, akagira eki yaaheereza, nimpiga buri Mukristaayo weena nawe okubaasa kuheereza eibaati kyabaasika tubaase kwombeka egi ekanisa ehwe. Mbwenu hati, hati na n'omukazi naaraara naareeba ngu ahurira iba yaagona aza omu mpare kuronda ki? Bombi nibaraara nibareeba. Ogu naaraara naareeba ngu iba agwejegyera atware esente, n'oriya araara akuumire empare. Engiri ebuuriirwe ebaire neerugiirira aha butabanguko obwijwire omu maka maingi omu disiturikiti ya Mitooma kushanga omushaija atakyesigana na mukazi we ahabw'omururu gw'ensi. Bwanyima ya Biishopu wa North Ankole okuhiga abaahore n'okutunguura eby'obwegyese omu bureeberezi, akashaba abaahore kwongyera okushoma nikwo abamwe okugarukayo kwongyera aha mishomo yaabo kandi aba barimu Rev. Edward Tumukunde ogu atungire diguri y'obuheereza kandi atungire kiraasi y'okubanza aha itendekyero rya Bishop Stuart. Ogwo ashabire abantu okwecureeza obutoosha kandi n'okutiina Ruhanga. Amatendero nari amatembezo agu Ruhanga agumire nandabamu goona ngatungire ahabw'okwecureeza. Nintiina abakuru kandi nimpeereza abarikunkira ekitiinisa. Omuny'ishengyero Dan Kimosho asiimire abazaire ba Rev. Okumushomesa Kandi yaahiga abantu okuhagira eby'okushomesa. Ekiro orunaku orw'omwana ninshanga nintaratamba amaziga, amaizi, mbwenu omushaija we n'okusiima waaba ohikire, n'enyama ei waareeta waaba ohikire, n'ebyo ebiterekye waaba ohikire nabwo abaraguma barikugurira obirye. Ogwo ahairwe ente zirikurenga 20 kandi n'ebintu nyamwingi kandi ashabirwe kwerinda akaheereza Ruhanga wenka. Gashakwa Ben Muhoozi na Richard Nahabwe.